hérna var ég komin í eitthvað trans. Það ekki furða að þú hafið komin í trans þarna. Þetta transgefandi. Við sáum UFO upp á heiði gær og út úr honum stígu verur tvær. Þær spurðu hvort við okkur eld að kveikja upp í kveld. Að ég held Þær buð okkur í UFO-in sinn inn og heldu upp á hellingin. Fram þær reyttu hálmána og kex og astrað mörgdu sex. Já, þið verðið að trú okkur við segjum. Við sendum þetta suður strax í dag. Já, já, já. Sýnið fer til að trúna far og efna greininga. Já, þið verðið að trú okkur við segjum það satt. Svona mörgum guppum í Íslandi.